Facciamo il prossimo video di pallone Facciamo il prossimo video di pallone Dove i video di pallone Mi presento Sono Anthony Konga E guardate come sono bello Ragazzi Questo video di pallone Valleggio Valleggio Qua ci sta qualche nido di vespe Che già si è raffanito Le forcelle delle vespe Api Non vespe Valleggio Ma ne è già la miseria Ma perché quando ti dico che mi devi fare un pallone Tu me lo fai malamente Valleggio Valleggio Stiamo attenti Perché Valleggio Troppo vicino delle camere Valleggio Guarda Se ne va per i cazzi su Suoi Se ne va per i cazzi suoi Valleggio Valleggio Ma ne è già porto dio Ma perché Ma perché Ma perché Te ne va per i cazzi tuoi Sto pallone di merda Valleggio No no Speriamo che non va sui pupi Valleggio Guarda un po' Se ne va per i cazzi suoi Se ne va per i cazzi suoi Ragazzi Valleggio Wow Che ha combinato Vola attraverso le piambe Nessuno lo dice Valleggio Stoppata Vulo Wow Avete visto che ha combinato Ha fatto prima Un appalleggio O una stoppata E poi alla fine Ha colpito pure i cubi Appalleggio Wow E ogni volta che le diminuzze Fanno brutta fine Stengo un culo Ma un culo Appalleggio Panneggia la miseria Chissà che culo tengo Facciamo attenzione Mancano un'altra tre maglie Per fare Valleggio Ma guarda là Ogni volta Tu non mi ascolti Brutto minchione di pallone Non mi ascolti Valleggio Ma guarda Io a questo porco Poi Di pallone Se gli vedo Non è colpa mia Perché il pallone Vi fa lo stonzo Ma guarda un poco Ma guarda un poco Ma mi fa bestemmiare Ma mi fa stemare Cosa facciamo? Stiamo attenti Perché Quel magnifico stoppato Aveva successo Ma guarda un po' Valleggio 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 Stoppata No Potevo rischiare Di far rompere La telecamera E poi erano Cazzi Valleggio Stoppata Detto Scende Miracolo Perché ci poteva Rimanere pure In pesa Io non so A quanti minuti Sta Però Meglio Staccati Non so E poi E poi